paobing. Phungyo Baptist Church na aya Ukhrul Police li ningkashi mida seihā vāsāmihaira. Kamjong District Kasom Block wui azingli leida khalei Khamlang khali containment zone eina haimihaira. Mukuikong Road thakta semmikhavai sorkarli pohaira. Leikhayā ngathor, aja pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei, aja pao maisā eina nganāngarumsa. Mimao chakshilāk eina leida khalei alung hili Police Department na yaruiwui vang otram ngathāmida khalei chili Phungyo Baptist Church Ukhrul na ningkashi phongshok haira. Phungyo Baptist Church Ukhrul wui Assistant Pastor na thānda Caretaker Secretary kala Church wui khararnao zangda aya Ukhrul Police Station li vālaga mimao chakkashi hiwui kala kashi eina kankhuimikhavaiwui vang police personnel bingwui vang seihā rani akha khuikāmihaira. Ajawui pandemic hili ithumwui community service hili Police Department na haklāk eina sharuk khuimida khaleina. Ngashun ngayā, yangung yangvā sākhami, kala yangsangmida khalei chili church nala ningkashi, kala khayākashi sāda police naobingli seihā vāsākhangarum eina ngasoda athumna kankhana otnaobingla khuivākhami kasāna da Phungyo Baptist Church wui Assistant Pastor Matthew na hānga. Kasom Block wui Khamlang khali aya tarik 17li COVID positive samphangda containment zone eina haihaira. Khamlangnao akha June tarik 12 thang hi Yairipok zanglaga ngalāngda ramhan kashokna kala zimiksho khani kathum thangwui thili kharu haida achonthang tarik 17li Kasom Primary Health Centre li test vākasā eina positive sākasā theikakhuina da hānga. Chithāda sāda Khamlang kha chili mimao chi marmei mangayaokhavai khawui eina kashok kazang khammi kahaina da hānga. Arui arui Kasom Primary Health Centre li COVID positive mi tharuk leida leiya da hānga. Tenei Phalli kala Ngaingawui ramnaobingna Phalliwui Mukuikong pamli kharā Mukuikong Road chi kathak eina semmikhavai 45 Chingai Assembly Constituency MLA Khashim Vashumli khararchan sāhaira. Ngainga, Phalli kala Teneiwui chairman bingna kahāng athishurda LM Block eina Ukhrul Headquarter ngurikhavai shongfa chi chakshilāk eina khaleiwui vang garila mazatpaila leida lei da hānga. MLA Khashim Vashumna kahāng athishurda Central Road and Infrastructure Fund wui azingli shongfawui ot chi sākhavai sanction shok kahaina. Kala CM N Biren Singh eina Work Minister Th Biswajit Singh li shongfa mathāsangkhavai kasem chi thakta haophok khavai ngazekmilākra da MLA Khashim Vashumna hānghaira da pao samphanga. Teinem Village Chairman Yansing Ralengna kahāng athishurda Ministry of Road Transport and Highways na khamayā mida Imphal to Ukhrul Road hi New Haven eina haophoklaga Tului Junction tāshungda mathāsangkhavai lupā lakh 187, Ngainga Tului Junction eina Teinem kilometer 16 shongfawui vang lakh 130 apā chiko, kala Ngainga Tului Junction eina Somdal kilometer 18 kakā shongfawui vang lakh 282. Pheisā chi State Treasury na July 2020 li deposit sākahaina. Kala administrative wui mayākhami October 16, 2021 li mikahaina. Chiwui invitation for bids March tarik 15, 2021 li sākahaina da hānga. BJP sorkar CM N Biren Singh wui atamli semkupmisi chiva yaruina ningyāng unglākra da hāngsang. Ngasisi ꯑꯩꯈꯣꯏ 45 Chingai AC ꯒꯤ MLA ꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯍꯨꯝ, ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ Western part, Ukhrul District Western part ꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯍꯨꯝ, Ngainga village ꯅꯦ, Teinem village ꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ Phalli village ꯒꯤ chairman ꯑꯍꯨꯝ꯫ ꯃꯁꯤꯅ Ngainga village ꯒꯤ chairman ꯅꯤ, Ngainga village authority ꯒꯤ chairman ꯅꯤ, Mister Livingson ꯃꯍꯥꯛ꯫ ꯃꯁꯤꯅ A Sojipem, Phalli village ꯒꯤ chairman ꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ Yangsing Raleng, Teinem village ꯒꯤ chairman ꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ press conference ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯁꯤ Tului Ngainga Junction to Phalli Teinem village LM block touch ꯇꯧꯕ, cross ꯇꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ rainy season ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ district headquarter ꯗꯒꯤ block headquarter ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ MLA ꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ MLA ꯗ pressure ꯄꯤꯕ, ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ pressure ꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ state government ꯁꯤꯅ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ state government ꯁꯤꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ district western part ꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ pressure ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ Government of India ꯅ July ꯊꯥꯒꯤ 2020 ꯗ sanction ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯍꯤꯒꯤ 2021 ꯒꯤ March 15 ꯗ tender process ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕ, lockdown ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯪꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ area ꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ lockdown ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ sanction ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯅ particular ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯜꯂꯤ, ꯇꯦꯅꯦꯝ, ꯉꯥꯏꯉꯨ꯫ Temjen Along na Naga issue wui maramli hāngyon kahai phongshok haira. Achongthang Naga political issue wui vang core committee kasemli Nagaland Minister Temjen Imna Along na TV interview akhali Naga political issue wui solution khuikharā hi Indian Constitution wui azingli zangra da hāngshok kahai chi nguihaira da Along wui press release akhali phongshok haira. Temjen Imna Along na achonthang chithāda kahāng eina Naga civil society organizations, political groups kala Tribal Hohos Janata Dal, Naga Hoho, United Naga Council, Rengma and Zeliangrong Council Assam, Angami Youth Organization kala NSCN IM zangda makhamayā panglāk eina leihai kasāna. Naga political issue wui maram hi sāngna panrā haira da kathakwui alungli party khaninina mayā kapai apong khuirā phalungra kachi hila Along na press release chili hāngsanga. COVID-19 mimao khangareli shichin khavai Ukhrul ADC Caretaker Chairman Dr. Yaronsho Ngalung na Basic Life Support Ambulance hi Assistant Commissioner to DC Ukhrul Kachamthai Fagai Kangmei, Ukhrul CMO Dr. AS Kapangring, kala Kamjong wui SDO HL Jain eina Kamjong DSO Dr. Muthotmi athumli akharip ngaranmi haira da hānga. Ambulance ngaran khami program chili CEO Boli Makan, Senior MCS Account Officer Ita Horam, Deputy Inspector of School Somi Raising, Agriculture Officer Kahausan kala ADC staff member zangda UPC Associate Pastor Reverend Luther Chomrei na ambulance bing chiwui vang seihā sāsangmi haira da hānga. India wui COVID positive samkaphang hi thuikahai zimiksho 10 thang shikhawui alung hili teomamei suikatā theikhuida leikasāna da hānga. Health Ministry wui update athishurda aya COVID-19 cases 6753 samphanga. Kala mi 1647 kāda thisanglui haira. Kala mi 7,60,119 kazāda khaleina. Kakazā phākhuida mi 90,000 lāngdali discharge sāmi haira. Ukhrulli COVID mimao ngak khavai test sāda khalei chi aya mi 67li test sāda mi 10 COVID positive samphang haira. Viewland contact tracing, UBI wui mi phangā test kasāli positive masamphangmana. Viewland contact tracing Jessami Junction li mi 13 test sāda positive mati samphanga. Town Hall Screening Center li mi 26 test kasāli positive tharuk samphanga. Khampasom contact tracing mi chiko test kasāli positive masamphangmana. Greenland contact tracing mi phangā test kasāli positive masamphangmana. Phungreitang West contact tracing mi shini test kasāli positive masamphangmana. Khaivareng Tang contact tracing mi khani test kasāli positive masamphangmana da hānga. Ukhrulli COVID mass testing sāvā mamanda rārāda khalei June tarik 21 eina haophokta 23 wui alungli tang tangli test sākhavai apam kala atam khaitāmi haira. June tarik 21 thang Wino Town wui vang Ukhrul Higher Secondary School li rungmira, kala Greenland Town wui vang Greenland Hall li mass testing rungmikida lei. Tarik 22 thangna Viewland Zone 1 eina 2 wui vang Jesus Goodwill English School li rungmira. June tarik 23 thang Sangmayang Tang eina Rashom Tang wui vang Rashom Tang Community Hall li rungmira. Kala Mayo Tang wui vang Tang Community Hall li tarik 23 thang rungmikida ngarān haira. COVID mass testing wui atamna pung 10 ngathor eina haophokta ngazin pung 4 eina tangda sāmira. Kala zingkum 12 kākahai saikorana test khuiphalungra da DC na chizami haira. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Phungyo Baptist Church na aya Ukhrul Police li ningkashi mida seihā vāsāmihaira. Kamjong District Kasom Block wui azingli leida khalei Khamlang khali containment zone eina haimihaira. Mukuikong Road thakta semmikhavai sorkarli pohaira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho sāserranu.